Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, siapa yang meninggal ini? Ada bendera kuning di sini. Le, Pak Le. Iki sopo sing meninggal? Mbok mulai. Mbokku. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Oh. Kagak lagi-lagi deh gue bohong kalau ujung-ujungnya jadi doa. Mbok, maafin Nyong ya, Mbok. Nyong belum bisa bahagiakan Mbok. Melihatmu. Loh, kamu mau kemana kamu? Mau balik ke Bekasi, Pale. Emang kamu orang mau tinggal di rumah kamu? Percuma sih di rumah kalau emak udah nggak ada. Seperti hidup tapi mati. Udah Pale, jagain rumah ya di sini. Sungkem mau balik lagi nih ke Bekasi. Ya wis lah kalau mau kamu begitu. Tapi ingat ya, jaga diri baik-baik. Iya Pale. Serasa hidup ini udah nggak ada artinya kalau emak udah nggak ada. Terpaksa gue balik lagi ke Bekasi. Soalnya kalau di Bekasi banyak harapan. Ada harapan indah, harapan mulia, harapan jaya, ujung harapan, dan masih banyak lagi harapan-harapan di Bekasi. Bekasi, I'm coming. Halo Li, lu di mana? Gue udah balik lagi nih ke Bekasi. Ceritanya panjang Li, entar gue ceritain dah lu. Lu lagi di mana emang itu? Oh, lu di rumah Amin. Ya udah dah, gue ke situ. Udah entar gue ceritain kalau gue di situ. Oke dah. Jadi begitu Li. Oh, jadi emak lu mati, Mang? Meninggal Li. Emang binatang mati? Iya meninggal. Yang sabar ya, Mang. Emang sakit apaan, Mang? Gara-gara gue nipu Toil Li. Nipu gimana? Gue minjem duit sama Toil buat pulang ke Cirebon. Pura-pura emak gue sakit. Pas nyampe rumah, emak gue udah nggak ada. Nyesel gue goreng-gorengin Toil. Makanya, Mang, kalau ngomong jangan sembarangan. Omongan kan doa, Mang. Gue juga lagi kepikiran sama emak gue ini, Mang. Emak lu meninggal juga, Li? Buset, kagak, Mang. Sekata-katanya aja lu. Gue kepikiran emak gue. Soalnya duitnya gue ambil gope. Gue ngerinya emak gue sakit lagi. Dah. Emang gara-gara bansos ini jadi nggak beres semua-mua. Ayo lu, mau kabur kemana lu? Gue remas-remas biji lu berdua. Ampun, Pak, ampun. Ampun. Ya, bercanda ini ya. Ya, wah, wadaw. Lu kemanain gas gua? Ki, kita udah jual, Po. Bisa-bisanya lo ngambil gas gua. Bisa, kita butuh duit, Po. Jadi terpaksa ngambil gas. Kalau mau duit, kerja, jangan nyolong lo. Jadi anak muda, kreatif dikit biar sukses. Namanya juga pengangguran, Po. Pengangguran kok bangga? Emang duit buat apaan lo? Buat daftar bansos, Po. Biar nama kita terdaftar. Lah, mana ada daftar bansos pakai duit? Terus lu bayar ke siapa? Pak RT, Po. Ya, adalah. Masih percaya aja lu sama RT tukang korup. Paling juga duit lu ditilep sama dia. Lagian ngapa pakai ada bansos buat korban selot sih? Jadi pada korupsi kan? Bukan cuma kita doang, Po. Banyak warga sini yang udah pada ngasih. Terus udah dapet lo bansosnya? Belum, Po. Dijanjiin doang. Kena tipu lo. Kagak bisa dibiarin ini mah. Jiwa-jiwa NKRI gua meronta-ronta ini kalau denger kayak begini. Udah lu ngikut gua yuk. Kemana, Po? Kita demo Pak RT supaya bansos korban judi slot kagak disahin. Biar duit lu balik buat ganti gas gua yang lu colong. Lah, ayo, Po. Ketua PPATK ungkap 1.000 anggota DPR dan DPRD bermain judi online. Angkanya mencapai 25 miliar rupiah. Buset ya. Ngapa jadi pada main slot anggota DPR? Bukannya ngajarin yang baik-baik buat rakyat, malah ngajarin depo. Jangan-jangan deponya pakai duit rakyat lagi, Ing. Jadinya rakyat yang mikirin DPR, bukan DPR yang mikirin rakyat. Waduh, gawat ini, Mer. Kalau bansos buat korban judi slot sampai jadi. Emang apa, Ing? Ntar yang dapat bansos anggota DPR mulu. Ya juga ya. Jadi sewot amat gue ya. Ntar dia bilangnya oknum. Aduh. Kita kudu bergerak ini, Wer, sebelum terlambat. Dari tadi kan gue bergerak, Ing. Dikira gue patung kali, diem aja. Maksud gue, kita demo bibir gelibeg. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi ayo deh. Lah, mau kemana lu bertiga? Mau geng-geng pemarni lu ya? Kek. Bibir makibau. Jangan sekata-kata aja lu ya. Gua kepret miskin lu. Buset, galak amat, Po. Lah, sungkem sama Jali udah ketangkap itu, Po. Udah, gara-gara Pak RT, dan gua jadi korban. Terus lu mau kemana itu, pada? Gua mau ngelabrak Pak RT gara-gara program bansos buat korban slot. Semua jadi kacau. Gua mau demo. Kalau perlu kita viralin. Lah, kebetulan. Ayo dah, gua bergabung. Ayo dah, kita satukan kekuatan buat memberantas ketidakbenaran. Tapi gua jadi minyakin ya, Po. Kek. Paling gua liin lu. Hehe. Udah yuk, ntar keburu kabur Pak RT-nya. Udah, gas 12 kilo. Turunkan, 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 turunkan. Kok nggak ada kabarnya yo? Priben iki kalau nggak cari hari ini. Isoso, aku di demo karo wargaku. Yo wis, tak telepon dulu pegawai desanya. Nomor yang Anda tuju sedang liburan ke Bali, mohon jangan diganggu. Kok ndak aktif-aktif yo? Apa aku ditipu? Oh, ndak mungkin. Soalnya dia kan pegawai desa. Ya kalau dia nipu aku, yo tinggal lapor aja ke pihak yang berwajib. Wah, ndak. Nanti kalau aku ketahuan juga, priben. Aduh, kudu piye iki? Aku ke desa saja kali ya, biar ketemu orangnya langsung. Wah, kebetulan ada orangnya. Permisi Pak Kek. Oh iya, ada apa, Teh? Saya mau menanyakan masalah bansos untuk korban slot. Oh maaf ya Pak RT, program itu sudah dibatalkan karena rakyat banyak yang tidak setuju. Maka dari itu programnya kita batalkan demi kesejahteraan rakyat, Teh. Loh, terus dana warga saya yang sudah masuk gimana Pak Kek? Untuk dana itu kita alihkan ke bansos yang lain, Teh. Loh, saya bisa didemo sama warga saya kalau sampai ini terjadi. Ya, Pak RT tinggal bilang aja ke warga Pak RT kalau bansos buat judi slot sudah dialihkan ke bansos yang lain. Terus Pak RT kasih dah tuh beras 1 liter ke warga, pasti mereka mau. Bener juga yo. Ya sudah, saya pulang dulu. Mau ngasih kabar ke warga saya. Hehehe, gampang sekali ya membodoh-bodohkan rakyat. Selagi masih berkuasa, ya kita manfaatin aja kekuasaan kita. Wehehehe. Turunkan, turunkan. Turunkan. Teh, RT, keluar lo. Jangan sampai gua remes-remes biji lo nih. Pak RT, kita main yuk. Keluar lo RT. Kalau kagak keluar, gue yang ngeluarin di dalam nih. Maksud gue kalau nggak keluar, gue yang dobrak nih. Loh, ada apa ini rame-rame? Pak RT, udah nggak usah drama-dramain dia lo. Mana duit Jali? Sama Sungkem balikin. Loh, duit apa? Duit yang kemarin buat bansos korban slot. Loh, uangnya udah saya setor ke desa. Tapi programnya sudah dibatalkan, diganti dengan program bagi-bagi beras 1 liter. Yelah, beras liter bayar 200.000. Rakyat udah miskin, malah dibikin miskin lagi. Loh, terserah saya dong. Saya kan yang punya kuasa di kampung ini. Penguasa sih, penguasa. Tapi jangan semuanya dikuasain, Pak RT. Balikin kagak lu? Duit Jali sama Sungkem. Kalau kagak dibalikin, abis lu gua jadiin abu. Iya, saya balikin. Ini uangnya. Buset dah, kodam Pomarni keluar. Kek. Kalau gue terawang sih, kodamnya Pomarni, Mike Tyson, wer. Kek. Apa drog, Ing? Awas lu, kalau meres-meres warga lagi, gua usir lu dari kampung ini. Jangan mentang-mentang punya kuasa lu. Semua pengen lu kuasain. Iya, ampun. Udah, yuk kita balik. Astaga, hampir saja. Tadi itu opo yo? Kok serem sekali. Baru ini saya lihat Marni marah seperti mau makan orang. Bisa-bisa dimakan saya. Lagian, saya kan seperti ini karena diajarkan oleh atas-atasan saya. Makanya kalau jadi wakil rakyat jangan mengajarkan rakyat buat korupsi. Jadi kan saya ikut-ikutan korupsi. Lucunya negeri ini.